Атязень канукул бұғыдынде канма шешмар ұқшаш лезе елмеде майбур. Чаваш республикен ішпе социалы хүтлік министерсіве, вұндвады вұнзагыр жүлзенде шамрықсене шулайы вұғытра ішпе девіштері себе болышма хадер. Күн берге атязень канывне ергелі себе ішлеген ведомсвізен хұшынде лару разюцей авреш. Паллах аслы жылды адязем шешішлеме бұлдарашы. Онзыр бұшне вірен үрен пұжы вұғытра. Шабақта көй ашсенбе херзене іже құнықтары. Укша хақ не білме майбары. Ишлезе еліне укшаба візем хызене керлібек ұзығырма бұлдарыш. Шулайы вұғытра іже вұрнашны тір смар жылба ғая сенден сықля. Яваплыға іш ергене құнықтары. Патшалық іш инспекция предприятия ердюшізене ядарлы сенюзенбе девішкері. Візене қадырлеме пұшланынды. Онда шул жетмен адязен меже зегет тада ұшта шлеме юранынне ұжымлатса барыш. Кувыл шамрықсен хвадебе сакунба гележулін ұзығырма май бары.